Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma thansa. Buma khoroksani bwsa bwtwirok chwngle o hani bwsa. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chachi bwrwi hani bugrarok o hano naikolmani. Saiba bisini slaibo bara, laibuma kwcham sini. Rasa chachi bwrwi hani bugrarok o hano naikolmani. Boro tongmani chwng boro sokphaikha, chwng sasak kuchuk beremni tola kwlaikha. Boro tongmani chwng boro sokphaikha, chwng sasak kuchuk beremni tola kwlaikha. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Halo yakhele bowoi kuchuk beremo kana. Thansa halokno mwthangwi chwngle bachawi himna. Halo yakhele bowoi kuchuk beremo kana. Thansa halokno mwthangwi chwngle bachawi himna. O swmai sini khani hao ta khlaitho. O swmai sini khani ereng ta wngtho. O swmai chini khani hao ta khlaitho. O swmai chini khani ereng ta wngtho. Tiprasa, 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 Tipra amani bwsa. Buphang phangsani bedek bupura yaphang mura ma. Tini chwng oro kuthum laimani hwnkhe chwng jotono saimano, din kisisani swkang je scholarship chini sorkar barai rwmani, abono hambai rwna bagwi chwng tini rally khailaio. Oro kuthumjak tongo kwbangma chini private hostel ni student rok tei kwbangma lamao phai tongkho. Obo hai kheno chwng chini sorkarno hambai rwna muchungo, tang hinba omorok belai khe nangkukmani je 400 ni 1000 barai thangmani omo belai khe hambai chini sorkarrokno, omo hai saktharno chwng belai khe hamjago, omo hai sorkar age kebo phano obo hai twi maya kho Tripura ni laibumano o sorkarno tini omo hai khaikha, aboni belai khe chwng khatungjak, tai oro chwng belai khe specially hambai rwna muchungo chini borom gwnang Chief Minister chini Doctor Manik Saha no, teibo chwng hambai rwna muchungo chini Tribal Welfare Minister chini Sir Bikash Debbarma no. Borokni twijulmani bisingtwino o samung tini aswk jora chakha. Teibo chwng kaham kaham khobor mannai, student ni kaham ni bagwi samung tangjak tongo hwnwi khobor manwi tongo. Chwng tabukno khwnai tongo je chini ST boarding stipend bo hano hai 80 takani 120 barina hwnwi samung tangjagwi tongo hwnwi khwnao. Aboni bagwi chwng advance chini Chief Minister, chini Tribal Welfare Minister no khabai khukbai chini khachuksa montri rokno hambai rwo. Tamni hwnmale o samungni bisingtwino jebo chini Tipra ha develop wngnai, chini Tiprasa rok teibo develop wngnai, aboni bagwi belai khe hambai ma rwo. Tai chini montri rokno chwng khabai khukbai khulumo, hambai. 1000 bai jothesto da, na tai nangya da? Chini nangmani to teibo nango, hai phano sorkar bo je 400 ni tei 600 barirwi 1000 khaimani, oboni bagwino tabuk chwng hambai ma rwo. Kha khaio sorkar rok teibo khoros nangmani mote kuchugo tlangnai hwnwi. Nongni kunu dabi kwrwi? Chini dabi no tongnai, chwng chini hostel tongnai je stipend no bo hano hai 80 taka tongmano 120 rok bari rwnani hwnwi chwng uansuklai tongo, tei chini sorkar rok abo hai rokno o khoros rokno nugwi 120 tlangnani bagwi borok saktharwi tongo, tei chini kobokmung bo abono tongnai. Nini sinimung khe tamo? Ani sinimung hwnkhe Mwchang Jamatia, Saint Dominic Hostel ni super, tei society ni president. ধন্যবাদ। র‍্যালিটা শুরু করতেছি অল ত্রিপুরা এসটি এনজিও থেকে। আসলে এটা আমরা অনেক বছর তো ধরেই ক্লাস 6 থেকে 8 পর্যন্ত যে স্টাইপেন্ডটা মাত্র 400 টাকা পাই, এই 400 টাকা থেকে এখন 1000 টাকা করছে এই আমাদের ত্রিপুরার এখন সরকারটা। তো সেই কারণে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডাক্তার মানিক সাহাকে আমরা তো ধন্যবাদ জানাই। আর আমাদের এখানে tribal welfare minister যে বড় মাননীয় বিকাশ দেববর্মাকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। কেননা অনেক বছর ধরে আমাদের এখানে অনেক সরকারও হয়ে গেছে, অনেকে মন্ত্রীও হয়ে গেছে, কিন্তু কেউ আমাদের যে ক্লাস 6 থেকে 8 পর্যন্ত কাউকে স্টুডেন্ট স্টাইপেন্ডটা বাড়ানো হয়নি। সেই কারণে এই সরকারটা এখন এত সুন্দর, এত মন পরিষ্কার করে, মানে, এটা স্টাইপেন্ড আবার বাড়ানো হয়েছে। সেই কারণে আমরা চিন্তা করছি আমাদের জনজাতিরা যে আরও তো এই আগে এগিয়ে যেতে পারবো, আরও পড়াশোনা সুন্দরভাবে করতে পারবো। যার নিজের মনের ইচ্ছা আছে, যারা গরিব আছে, তারাও 1000 টাকা, মানে তারা 1 টাকার থেকে 1000 আরও তারা মনে করতেছে তারা লাকি। সেই কারণে আমরা আরও অনেক আনন্দিত আজকে। আমরা সরকারকে ধন্যবাদ জানিয়ে এই র‍্যালিটা শুরু করছি অল ত্রিপুরা এসটি এনজিও বইদিং ওয়েলফেয়ার ট্রাস্ট থেকে। বিগত 25 বছর ধরে বামফ্রন্ট সরকার ছিল এই রাজ্যে, আপনারা ওই স্টাইপেন্ডটা কত পেয়ে, মানে, কি বলবেন? আসলে যে বিগত, মানে, সিপিএম সরকার থাকতে তো 400 টাকা পাইছি, এই 400 টাকা এখন বিজেপি সরকার 1000 টাকা করছে। সেই কারণে আমরা খুবই আনন্দিত। সরকারকে আমরা হাজারবার আমরা ধন্যবাদ জানাই। সেই কারণে আমার নমস্কার, এখানে আমার কথাটা শেষ করছি। এখানে আপনার নাম? আমার নাম তপতি কলই, অল ত্রিপুরা এসটি এনজিও বইদিং ওয়েলফেয়ার ট্রাস্টের president. Media bondhu rokno tini chwng je rally khlaina thang tongo, abo hwnkhe chini All Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni wngwi chwng khlainani thangwi tongo. Tamni hwnkhe chwng chini ST ni je pre matric scholarship je agi 400 taka tongmani tabuk 1000 taka wngmani bagwi chini tabuk bortoman chini Tripura government no tai chini mananiyo chini Mukhyamantri Doctor Manik Saha, tai chini Tribal Minister borom gwnang Bikash Debbarma no chwng hambai rwnani bagwi chwng tini o rally khlaina thangwi tongo. Tamni hwnkhe chwng aswk bosor o je pre matric scholarship je 400 taka tongmani tabuk 1000 taka wng thangkha, aboni bagwi chini chwrairok belai khe khatungjak, khatongthokjak, chini jonojati rok teibo lekha pora o agugwi thangnani o stipend manmani bagwi borok teibo khatongthokgano, aboni asa borsa narwkgwino chwng tini o peace rally khaina thangwi tongo. Tini koita organization tai bwswk rok borok phaio? Tini chwng, chini to NGO to 192 tongo, 192 boarding house tongo. 227. 227. 227. NGO. NGO. Agi to 192 tongmani. Tau bari o increase wngwi. Increase 227. Hambai, increase 227. 27 kha. Total student 22,357. 22,000. Bamo jaga porikha tongo, tei kaisa hwnkhe school baksa porikha paiye, exam paiye, puja vacation rwkha. Aboni bagwi chwng joto phaimanliya, tabuk tini minimum no chwng 3000 above wngani hwnwi kha khaio chini student rok abo hai. Hwnkhe thinango chini government no chwng teibo kaisa request khainai, chini je boarding house o chini chwrai pori tongnai rok je tabuk 80 per student per day khai manwi tongmani obo 120 rok khaikha hwnkhe chini student rok pori thani o teibo kaham wngani hwnwi ang kha kao. Aboni bagwi chini present chini BJP sorkar, chini mananiya mukhyamantri chini chwng koimung tongnai, jate chini boarding house student rokni 80 ni simi 120 khaikha hwnkhe chwng teibo hambai. Rally boroni simi boro jora thangnai? Chwng tabuk rally hwnkhe chini tabuk o Astabal ni simi chwng ayang thangnai chini Rabindra Bhavan chwng yang, Shah ji, ওনাকে। স্যারকে এবং আমাদের ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার বিকাশ দেববর্মা স্যারকে প্রণাম জানাবো এবং আমাদের এনজিও এবং বণিক আমাদের সবার পক্ষ থেকে অনেক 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 ধন্যবাদ জানাই। আমাদের যে ট্রাইবালরা বাচ্চারা আছে, স্টুডেন্টরা আছে, ওনাদের পক্ষ থেকে ওনাদেরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাই। কেননা বিগত 25 বছর ধরে যে সিপিএম আমলে এই এনজিওগুলি ছিল, বোর্ডিং হাউসগুলি ছিল, ওনারা কোনো কিছু থেকে সুবিধা পাচ্ছিল না। ওনারা আজকে 30 বছর ধরে ওনারা শুধু 400 টাকা দিয়ে যাচ্ছে, ওনাদের কোনো খোঁজ খবরই করেনি। আজকে আমাদের মানিক সাহাজি আসার পর এবং আমাদের বিকাশ স্যার আসার পর উনি দেখেছেন আমাদের ট্রাইবালের জনজাতির স্টুডেন্টদেরকে, যে ওনারা কীভাবে ডেভেলপমেন্ট করতে পারে, পড়াশোনার জন্য কীভাবে সুবিধা দিতে পারে, ওগুলি সব নজর রেখেছে। তাই ওনারা যে আগে 400 টাকা হতো, এখন বিগত 25 বছর যে 400 টাকা দিয়েছেন, এখন কদিনের মধ্যেই উনি 1000 টাকা করে দিয়েছেন। তারপর ওনাদের, আমাদের এনজিও এবং আমাদের হোস্টেলের বোর্ডিং হাউসের দাবি ছিল যে ওনাদের 120 টাকা করে বাড়ানোর জন্য, ওরাও উনি রাজি হয়েছে। তো আপনারা চিন্তা করে দেখুন, বিগত 25 বছর এবং এখন সরকার, আমাদের সরকার এসেছে তো বেশি দিন হয়নি, কিন্তু তবু ওনারা আমাদের জনজাতীয় স্টুডেন্টদের জন্য যে চিন্তাধারা করেছেন, আমরা সবাইয়ের পক্ষ থেকে, স্টুডেন্টের সবার পক্ষ থেকে, বোর্ডিং হাউসের পক্ষ থেকে ওনাকে অনেক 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 ধন্যবাদ এবং প্রণাম জানাই।